Di'ak, maluk haree-na'in kanál televizaun Timor Post, tantu iha rai-laran no mós iha rai-li'ur. Atu atualiza ba ita-boot sira katak oras ne'e daudaun ita iha Delta Nova Comoro. Hanesan ita hatene katak iha domingu dadeer ne'e ita rona informasaun triste, lia rekadu husi família boot uma-kain Nicolau Lobato ninian, lakon husi ita-nia leet figura Luis Lobato. I ita hatene katak Luis Lobato oras ne'e daudaun rezidente iha área Comoro. Tanba ne'e mak iha ita-nia sorin xefe suku Comoro. Xefe suku, bele haktuir took. Ita-boot rona informasaun kona-ba falesimentu ne'e iha sá oras? Primeiru, atu hato'o ba iha telespetadór sira tomak ba iha Timor Post nian katak ha'u haree husi Facebook iha oras dadeer-saan, tuku 7, ha'u diretamente mai haree iha lokasi. Tanba señór ka kamarada ida-ne'e, portantu nia jasa ne'e boot ba iha populasaun lubuk ida ne'ebé mak Comoro nian. Ho ema sira ne'ebé maka empregadu ninian kuaze besik cento e tal. I no buat seluk-seluk ne'ebé nia halo, portantu ba iha ita-nia populasaun suku Comoro. Oinsá interasaun entre família Luis Lobato, nia família, nia oan sira, sira-nia eleitorál pertense hotu ba ita-boot nia área ka lae? Oke, ba sira-nia identidade tomak ne'ebé maka oan sira no aman-inan iha hotu suku Comoro ida-ne'e. Pesoalmente, xefe suku sente oinsá ho falesimentu? Ha'u sente ho falesimentu ida-ne'e, ha'u triste boot, portantu ita hotu sei mate, maibé ho ninia mate, portantu ninia jasa ba ema barak, porque ha'u hanoin liu katak buat barak ne'ebé mak nia halo ba ema barak iha suku Comoro no mós iha nasaun ida-ne'e nia laran, ami ita hotu hanoin katak ne'e ita selu labele, ita entrega nia ba iha Aman Maromak para atu bele hasees tun husi sala hotu no buat hirak ne'ebé maka hanesan nia halo, ami agradese ba benévola, ba bensaun tomak ne'ebé maka Nai Maromak haraik mai nia, intermediáriu nia ba ema barak. Obrigadu. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e mak atualidade ne'ebé mak ita rona husi xefe suku Comoro, señór Eurico rasik ko'alia katak nia haree informasaun husi rede sosiál i nia rasik mai to'o iha mate uma, hodi mós hato'o mós sentidu solidariedade no kondolénsia ba ho falesimentu ida-ne'e. I oinsá xefe suku rona informasaun ruma kona-ba prosesu funerál, señór? Oke, di'ak, konforme ohin família sira hatete, portantu, ha'u mai, ha'u rona, portantu, dirijente ne'ebé maka hanesan ba família boot ne'e, oras ne'e daudaun ne'e maka kamarada Rogério Lobato, nia maka sei toma konta ida-ne'e nian. Maibé nia mós, ba ha'u rona dehan katak nia mós hein desizaun husi nia ferik-oan oras ne'e daudaun iha Malázia, oras sira tuku 3 mak to'o aviaun, maka desizaun ikus liu husi ferik-oan. O que sertu dehan katak atu funerál ne'e ikus mai sei hala'o iha sira-nia kampu halaman iha Leorema. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e maka atualidade ne'ebé xefe suku Comoro, señór Eurico aprezenta ona ba ita hotu. Keta haluha akompaña ka sintoniza nafatin aprezentasaun, transmisaun sira ne'ebé Timor Post aprezenta tuirmai. Obrigadu barak.